Tatandang kabanaran sasamo tu kurang sado tu pamasuak. Santiang video ditantang tu bana nan manjadi pangumpan dek kami bilang bapangka. Harimau ko lupo jo balango, gajah ko lupo jo kacang. Kambiang ko lupo jo bebeknyo, ayam ko lupo jo koteknyo, ko bana nan pamasuak. Sampai. Sapanjang kabanaran kapalo mudo nan taradok ka bakeh, lupo jo bebeknyo, ayam ko lupo jo koteknyo, ko bana nan pamasuak. Alun diri pun ado di pusako. Akan tatapi, nan tantu itu kini pihak di badan diri ambo, dibuek di batang sabuang namo juaro. Iyo mangatahui tuang isi ayam, tahu isi daging nan cacak, bana nan alek sabuang rabah kacang. Kok basuo batang alek pakai jalan. Iyo mangatahui salah dengan bijak, asak dengan lanjuang, tarik dengan kabuang, baiak pun tigo. Mamak kami, Datuak Panduko Sirajo. Bagi salareh batang batahan salingka Gunuang Pasaman. Taruih ka Sotang di Padang Tujuah nan dipetuan Parik Batu. Taruih ka Rokan jo Pandai Ilian, ka Kapan Lipek Kain, ka Tawa urang patahkan, pitah batolong ka nan duduak gawa ka Allah tapulangkan. Arok bungka nan piawai, narito luruih main daun, indak basibak jo bajisiak, walau bahinggo jo babateh. Bapak Indo Palawan, ambo mangantakan sambah. Angku sambah. Sungguah sakurang duo jo tigo itu tampek ambo mangantakan sambah, mako salapeknyolah. Angku mamak niniak nan gadang basa batuah, salapeknyo ambo mangantakan sambah. Sambah. Pulang sambah ambo itu, samo Datuak Mulia Dirajo. Indak diatok, hanyo mangantakan sambah. Sambah ambo itu ambo pabelokkan kapado jumalah angku mamak niniak nan gadang basa batuah, guru-guru, alim ulama, taruih kapado angku labai-labai. Kini di ateh kami sadang manabang ka pokok karajo nan bajunjuang, dek karano ado nan takana di ati, takilan di mato, nak manyabuik kato nan bana, nak manampuah jalan nan luruih. Baa nyo dipaoleh bana nan takana itu dalam patimbangan jumalah angku mamak niniak nan gadang basa batuah. Yo. Yo. Tadi ba inyo dek kaisar. Mungkin untuk sementara dulu, bisaranyo ka Datuak Bupati. Jadi, info dulu. Ya. Ajo Kapalo Mudo Lawik, salah indak Datuak tak panungkek, salah suok tak labai. Salah suok labai, tak nan suok. Pangantaan baiak pun kato sarak, lah malalui pakandangan, panangkalah pitih dalam pakak. Lah. Artinyo, sapanjang kabanangan tadi, karano tadi sampai sebab berlaku, jamaah pecah dari satu dah sampai. Tentang ko, minta izin dulu lah, Bapak. Ibu kan ibu ka sampainyo. Sialah. Oke, oke, sudah sampai. Nah, dia Kapalo Wakil, Bandar di Rumah,